Enggak, menurut aku kamu tuh terlalu deket juga sama Tio Aduh, hmm. kamu tuh protective banget tau gak? Terlalu deket apaan sih? Masa aku sama semua cowok dibilang terlalu deket? Ya karena kamu emang terlalu deket sama semua cowok Beb, kita udah obrolin ini loh Kamu emang pacar aku, tapi aku juga punya kehidupan sendiri Aku butuh bergaul, banyak temen, banyak koneksi Aku juga pengen bangun diri aku Kamu kan kayak nih, buat kita jalan aja gak gablok duit Aku pengen mandiri emang salah Ya gak salah sih, cuman kan ada batasannya gitu Beb Batas? Eh aku juga ngerti kali, gak usah diajarin Emang aku loh cewek gampangan Kamu ini tuh jelek loh, harusnya masa beruntung udah dapet cewek kayak aku. Ingat gak dulu kamu pas nembak aku ngemis-ngemis kayak apa? Kalau dibikin gerah terus tuh lama-lama nenek tau Iya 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 maaf deh maaf. Tapi aku pesen satu aja satu doang. Jangan rangkul-rangkulan sama dia ya. Ya ampun rangkulan doang dipermasalahin. Kamu sih pengangguran makanya kurang kerjaan. Hal begini aja sampai dipermasalahin. Tapi beb dia kalau rangkul kamu tuh pegang tete. Itu tuh tanda persahabatan beb. Emang aku nggak boleh punya sahabat cowok? Jangan sampai sama kamu yang kuper nggak punya teman cewek dong. Makanya cari teman jangan jadi orang cari cari kamu cewek mana juga aku nggak masalah kemarin aja kamu rangkul mama kamu aku biasa aja ya aku juga pengen punya teman gini, gini gini kita sama-sama terus terang aja kamu itu kan goblok ya kita juga belum tentu bakal serius juga hubungannya aku punya banyak teman buat jaga-jaga tuh mesti dong ya nggak sih masa iya udah jelek kere nggak punya masa depan terus mau serius sama aku ya Kale kalau kamu bisa rubah sifat-sifat jelek kamu muka nggak apa-apa dah udah jelek kagak bisa diapain lagi kalau kamu bisa rubah sifat-sifat jelek kamu ayo serius tapi kalau nggak nah Jaga dari sekarang, kan? tapi beb, bukannya kamu harusnya dukung aku untuk berubah dukung, dukung kok, aku dukung terus sambil jaga-jaga, aku kurang dukung gimana sih aku selalu bilang kamu jelek, berarti kamu harus rawat diri aku selalu bilang kamu kere, berarti kamu harus cari duit aku bilang kamu goblok, berarti kamu harus jangan goblok udah ya, dia udah tadi nge-WA nanyain aku mulu bentar bentar beb, uangnya amat dah apa, gak boleh juga beb, jangan samain sama kamu yang bawa ketek Selamat ya, Agus, atas pernikahannya. Selamat ya, kamu udah menikah sama cowok burik,